ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Rigaor, inta ilukat ti barangay haul. Wala, Chief. Ni Kapitan ngay. Awan pa'y laeng. Iso asyak ti manglukat iti barangay haul. Ay, awan ni Kapitan, Chief. Awan ko naklangarutain. Tulang kaya. Anda ko mga min isingasing ko kan ka, Chief. Aw, anya day ta, Rigaor. No ngay, imbes nga agdiretso ta, agpakanawan talangan. Ha? Saan mat ngagturong iti barangay hall di tagpakanawan Iso mapantaag video kay, Chief. Ha? Kahit mo asawain, saan tan nga ilokat ti barangay hall? Inton bigatan na lukatan. Awan mo't lati mapan ita iti barangay hall. Awan nga tangag paisaw? Awan, Chief. Isong agpakanawan talangan. Sige, no day tati ko na, Rigaor. Nagapuam ka ba dong? Dita barangay hall maray. Mapaanak ko magalay ti barangay clearance ka. Nakarikop mate. Ay, apay nakarikap. Naitangarod ko mati sa ludsudok king kamaray. Tasi kati kagawad. Saan na siya ti agigigam iti tulbag? Iso asan ka masungbatan? Kit kasano ang ngarodan ngay ang makaalay ti barangay clearance ko ngay. Awan sa bali ang makasungbat iti dayta sa ludsud mo. No din ni Kapitan. Wan, iso. Ingkadamagan iji balay da Ayunay mo ti kastuyin ngay. Siyak pa iti mabannog amang berok iti Kapitan. Parinteng! Maray! Yuhuu! Maray! Ay, pari badong. Apay. Saan ka pa'y laan na bannog apo manok kaw dita aya? Ay, nagsaki nga roden da ito karabukob ko, Maray. Apay ni Parinteng ngaya, napanan na. Awan nga rod ni Inteng, ada na panan na. Ay, sumulagayam nakarikap di barangay hall. Angam damok. Imbati na mo't jay tulbak ka ni Kwarog. Kitayan na nga ni Kwarog, Maray. Aldawain. Kuna na mo't itay amapan naluktan ti barangay hall. Kagap-gapaw kaya barangay hall, Maray. Kit nakarikap pa'y lang, Mike. Ay, napnapanan na ngay nga rod ni Kwarog. Kay tagal kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayong nakita kay di ako papayag. Chief. Abay, kumanuldit ka, nagkangkantak nga raw. Agwalwala kan samad. Ha? Ay saan, nagkangkantak lang. Kasla ka mo't agwalwala ngamin. Nagkangkantak ko nakmait. Isardeng mo ti agwala. Agkanta. Karugurugik lang, pagsardengin na kaon. Nasaysayat na mapantalukatan di barangay hulan. Inton madamdaman taon. Nasa papay. Mula, nagtugaw ka dito abay kaw. Tadenggam ti panagkantak. Sige, tuloy mo aron. Pag-ibig kaw sayaw, di magpapagaw. Habang tumatagal, lalong nag-iibayaw. Nakitak mo't nga inyawat ni Inteng ka ni Kwarog jay tulbak ti barangay hall, Maray. Damagak tanapan ka ni kabadong iji barangay hall, ngam nakarikap ka numat. Ay, nayaw-awanan ni Kwarog. Sapay naglay nga agreklamo ni kabadong. Ay, kasjay na mo't talaga day jay. Addan tumanin masaunan Ay, sigurado talagang addan tumanin masauna. Dakes tumanin ti barangay kabildatan. Da kami kit di nga opisyal ti ad-adda amadaksan, Maray. Sigon itinasagap ko nga istorya. Napan kanugayam nagbidyo kay Dakwarog iti Kalman. Iso asaan da na lukatan di barangay haul. Makitam day nga ramid da. Ay, hawan da kita at hanag. Intalek kano ni Kapitan J. Tulbak ti barangay kan ko ana. Kaano ay asumang pa niya Parinteng. Tay reklamo man ida. Agsubli ka man na ije barangay haul. Apay nakalukatin na ya. Ay kapadasam nga raud. Inka man na.
kan ayaw awan ni Chip. Ah, Diretsutan, kat mapantan ilukat di barangay hall. si kantumot nga main. Tila ibagbaga mapapananta. Saan itan? Saan kan nga awisan? Ah, Nay kayo buti na tanod. Ha? Ni Tata Badong. Heh. Makaung-ungat mat. ay. Apay ang makaungungit ka, tatabadang. Apay, saan amadlaw ang makaungungit Kalaga makaungungit Ay, Ah. saan kan nga agungay, tatabadaw. Ay, kasano saan ka makaungit? Nakarikap manay ni Barangay Hall. Ay, isutay ko nak Chip, mapantan lukatan. Ay, saan kan nga agungay, tatabadaw. Tamapan min lukatan. Kahit agsubliak manay. Ay na, nabambanog ako nga agkarasublay. Ay, Chip, naskin nga agasam pati bandog ni Tata Badong. Tapno saan nga agungat. Anya nga itiagas ta. Tata Badong, Hmm. kayat mo ti agmerienda. Ay di daman awis-awisan. Kastoy ang makaungungit pa ilang manay. No ngay mapantayo lang nga nag-video kay. Oo, mayat day Tata Badong. Pangik ka di ti bambanog kan ungat. Way, Video kay. Ay, sa bagay, nabayagin na sana ka nag-video kay. Ayos. intayo na talaw. Sa dino nga, iti pagbibidyo kyan tayo. Nalukatan nga tanje barangay hall, Maray. Kuna ni Kwarog itay, mapandan lukatan. Apay aya, Maray. Nagsublimanan ni Badong ko ijay. Ngam aging gaita, awan pa'y Ay, atidog siguro ti pila, Maray. Amumatan, ado ti agkasapulan iti tulong. Iso amasapol makipila ni Badong mo. ayunan niya. Apayajak na panunot dayta. Ay, urayam laka din ni Badong mo ije balayo, Maray. Saan mo nabirukan? Aywan, Maray, nasaya at taimbagam dayta. Tapno saan akong amabannog pa'y. Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangakong ako lang. Kawan mo lagi kakadwakan. Andan nga lagi kakadwak. Ay pinanawan dak sa amutan. Kwarog! Ayan yun ngay! Kwarog! Lang dito igay, tatabadaw. Kanya teraramidan nyo dita. Umay kayo dito yan Pinanawan dak mutan. Sabay nagmayat ni kumansyon. Eh, napabutngan kami nga main, iti pa nagkantam, tatabadaw. Anya? Oy, pudnulay Tata Badong. Mas lamang ngamin agingginan. Kan nagurood iti nagkantakan. Ay, di da mamagawan ni Tikasta. Kano naghato niya tuno akantak. Ready agilar ko ng ban. Sa bagay. Saan mo mat anagawaat? Uray ta na itunog mga basay. So, asan na kalukwain, nay? Isardeng mo langan tiyagkanta Tata Badong. Agawid tayo kitin. Ay, wain. Nagdapay gayang papanantari kaor. Ay, sa dinong Chip. Intalukatan ti barangay haul. Ayun na niya. Tatabadaw. Hindi kami nilukat ti barangay hall, Itapay, amapan nyo lukatan. Kat alas 6. Ha? Ay, awanan Chip. Nalarautan. Ay, Kasanungay day tuyain. Chip, pogi ka na. Siyak day ta. Siyak, magbibisin kayo manin Ay, no asino kada kayo ti ado ti kwarta na? Itipita ka na? Iso, ti pogi. Sus, 5 pesos lang mati kwartak dito. Si Kanga Chip. Kawan kit din Ay, siyak. Ado ti kwartak. Kaya nakadiasawan na siyak ti pugay. Aday. Saan nyo manan anapan linukatan dya barangay hall, Kwarog? Ay, saan antay? Anya ti aramiden nyo, ta saan nyo amapan lukatan? Intun bigat to nantay. Masapol amapan yun lukatan. Tanay, adon ti makaungay. Ay, unantay. Numaamuan ni uncle mo, asaan nyo anapan linukluktan dya barangay hall. Talaga nga ungtan na kayaw. Nagrigat mo ito nalukatan na ti barangay hall, Chip. Tulbakam ngamin Madilat ta nga raod. Ay, apay nga Aglat-latin mo't ngaminan. Nan, siyak man timang lukat. Sige, ore padasam. Makitam. Ay, narigat ko naklangarudan. Nagrigat na talaga.
Anyang ti aramidon tan ngay, Chief. Siya pa'y nagrigat yung panunawt. Dahita ti pagkapuyak, ti problem solving. Ay, uray siyak, Chief. Agpada ta ah. Anya ti bagbagayo ang problem solving. Nasaya tayo may kakagawad. Imawag kanyak ni Kapitan. Ah. Kat nakadanon kan kwa na. Asaan ang maluklukatan dahi ti barangay hall. Ay, daytan. Namuanan ni Kapitan. Iso ngay maya kon. Tasyak man laangan ti manglukat. Nagrigat mo't nga alukatan kagawad. Anya narigat. Uray pa na sa mga kagawan. Yawat mo kanyak day tatulbag. Saan minto pa yung malukatan? Si Kantukit din, kagawan. Oh, na. Adagayam stroke na, Chief. Anya narigat ang malukatan. Naglaka. Ha? Aday ta, nalukat ka dagos. Naglayang kan kagawad. Uwan nga ron. Palakpakan ani kagawad ko nang. Ay, ito na. Marituyang nalukatanan di barangay hall. Siyak ti kanayon na naka-duty. Ay, nalukatan na. Wow na. Inawagan nak ni Kapitan. Kag, nakaungat kan ka. Ay, nagado a sermon na. Anya ngay tikuna na, maray. Apay ka no anak karikap di barangay hall. Anya tinsong bat mo. Kuha nga main Kapitan, kunak. Saan ka nakasumba? Ay, hun maray. Nga main, sumana sakit agong ungat. Amomot ni Kapitan, nukas di ang makaungat. Sige maray, ibagakin ni Badung ko amapan ije barangay haul. Wan maray. Papanam. Ay, rumuara ka. Na, unay mo day tapa nag-isputing mo. Rumuara nga, Rod. Hindi gusmon samot tanje bangbanglaw. Madimot no na bang sita. Nakalukat ka na je barangay haul. Ay, kasta ay. Di ka mo marikwa ng tikanayon anak ka jutay. Kay? Anya ka, mapankan a ijay taalaam je kasapulam. Ay, wala niya. Anya nga aywan anya. Apay, saan nga ije barangay haul ti papanam? Kita jay magtipapanak. Inakaon. Kasano nga ijay ti papanam ako ram, kat awan mo't awit mo. Ay, wala niya. Di gayang pangikabila kiti barangay clearance ka. Envelope. Saan samo ngamin nga ije barangay hall ti papanam? Ije barangay hall. Unay kamitin. Agdua-dua ka pa ilang may. Awan, maray. Saan anapan ije barangay hall ni Kabadong? Napanan na ngay nga raw. Kunadakwarog, nga imbes ang nagdiretso di ta kalsada, nagpakannawan ka now. Nagpakannawan? Anya ngay tinaramid na di takannawan? Kat anya aya tiranrantaon dagiti lalaki, nukasta nga agpakannawan da. Napanag-checks di ta video kyan? Kasta talaga. Isumalagayam akas taunay ti isputing kan bangbang luna pimanaw. Ay aguray ka man, tamapan ko surutan! Dayjaya ni Tata Badong. Iguyod ni nanatuyang nga agawid. Napanagayam nag-chicks kan nag-video kay kat nabartak. Intamatan ilukat ti barangay haul. Wan, Chief. Narigatan no agawid ni Uncle Kao kat makita na nakarikap. Ay, ang mga no datamot ti pangurin na. Ay, sus. Nasakit day ta, Chief. Ay, Kwarog! Uray awan ni Kapitan, aramidin nyo latta ti trabaho yo di ta barangay hon. Ala sigay! Didan tinagibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Junred. May sapay asagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.